The heart is haughty, but humility comes before honor. Ithi yona i-good news: no one is respected unless he is humble. Arrogant people are on the way to rule. Gqibile apho, mntanam. Impakamo, ithi iBhayibhile, yi-downfall yomntu. Yona nto iwisa umntu yimpakamo, yona nto ibulala umntu yimpakamo. Zithobe, mntanam. Zithobe, mntanam, kobu bomi. Zithobe, mntanam, kwezi meko. Uzithobe qha. Yikho enye into efunekayo, into eza kuphumelelisa yintobeko nentlonipho, the respect. That's all enditshoyo kuwe. Ibini haleluya. Ezinye sizithethile, sincokola phaa. Yho, bekungamandi kwawamakhwethe. Bathe abantu abangalathe ngasikangaphumi nalo mkhwethe. Haleluya. Esebantu bethi ngasikangaphumi lo mkhwethe. Ungalibali, masawuvala, ibhishophu izazovala apha. Sibe nebhishophu esifumene ehlathini, izasamxelela ufefe ngale mike. Ngathi u-ready na uba uzathi ke ngoku naphetete, njengoba usamkelela ufefe phaa emakhwetheni ebhomeni, unamkela apha etenteni? Wathi ewe, tata. Ndingalibali ke, nindikhumbuze, MC, kwakuvalwa apha, laa bhishophu leyani izawungena ufefe ngokwayo ebesinayo phaa naphezolo besenza umthandazo, ngoba sasikhona apha, ilamkele. Wothuka noomama, wathi ubhishophu apha asamkelela ufefe. Nizayibona, nizayibona. Ungangxami, ungahambi ugoduke, sekhona ibhishophu ezawuvala le nkonzo. Amen. Wonke nikumvuzo omkhulu. Alright, ngoba singatyanga ixesha, masesithetha kube kanye, sehle kube kanye, egameni lenkosi Yesu. Mntanam, nazi izinto sithengele zona. Heyi, mandithi gqaba gqaba nje, iyawubande.